A'hneiv duqv buangh mienh muoz yietc zungv oc. Haih gorngv nzengc mbuo nyei mbuox, wuov mbuo benx wuov longx haic nyei ziangh hoc oc. Mbuo mv bung se lungh ndorm zanc, mbuo haav bung se lungh muonz zanc. Gengh longx hnyouv haic mbuo duqv buangh yiem naaiv Zoom. Yaac laengz zingh taux naaiv Richmond jiu-baang fu'jueiv fin-saeng mbuo caux jienv mbuo ziex dauh oc, naaiv cengx mbuo cengx weiv mbuo, mbuo daux gaux guanh, sieqv dorn guanh fai lungh ndorm nziouv nyei guanh. Yie naaiv nzengc lungh muonz bueix zaih deix nor lungh ndorm naaic, wuov jiez sin an deix. Mv baac yie mingh caux mbuo daux gaux haiz nduov mingh taux haiz jangx gaengh nangc nyie nor, mv baac buatc mbuo zoux jienv daaih duqv 20 lengh hnyangx oc. Hnangv jangx wuov yiem fin-saeng gorngv nor gengh longx haic. Nduov nyei buatc mbuo yaac nzaangc Ging-Sou mbiaangc gau. Yie taux wuov nor se njormh jienv nyei nyouv. Yaac laauh deix mv duqv taux naaic oc, weic COVID baengc daaih. Mv baac se ih hnoi mbuo aengx duqv buangh yiem naaiv Zoom weic mbuo duqv liepc norm wuic daaih. Oix jangx taux, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh ndongc haaix nyei hlo bun mbuo nyei. Yie mangc taux wuov yiem wuov Da'yietv Ti^mo^tai da'nyeic zaang da'feix yiemc wuov ninh gorngv taux Tin-Hungh oix bun maanc mienh duqv njoux yaac duqv duqv zien leiz. Zien leiz se Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nor mbuo doqc Ging-Sou. Mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh za'gengh hlo haic bun mbuo. Mbuo yaac jangx taux Ziouv nyei bou, Tin-Hungh nyei bou. Hnangv jangx mbuo duqv haiz camv nyei ziex dauh ziex dauh, maaih deix ninh mbuo mv yiem naaiv, maaih deix zungv mingh tin-dorngh mi'aqv oc, maaih deix yaac mv duqv yiem naaiv caux mbuo bieqc Zoom. Mv baac ih zanc maaih bun caux mbuo yiem naaiv se maaih Naaiv Luangh Dorc, caux naaiv Ga'naaiv fin-saeng die, caux naaiv Guei Fongc fin-saeng fai mbuo heuc Cing-Jaa Ong. Mbuo deix yiem naaiv nor se nduov gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo yaac horpc zuqc zieqv duqv, yaac horpc zuqc jangx taux mbuo duqv zoux nyei gong weic Tin-Hungh yaac weic yietc zungv mbuo Iu-Mienh. Jangx mbuo duqv gorngv jiex nor, jiex daaih naaiv nor, lengc jeiv se naaiv Naaiv Luangh Dorc caux naaiv Guei Fongc fin-saeng duqv za'gengh longc ziangh hoc lauh gorx faan Ging-Sou oc, weic hnamv Tin-Hungh yaac weic hnamv mbuo. Yie ganh naaiv jangx zuqc mv zanc naaiv, jangx naaiv dorc gorngv taux mbuo mingh zoux Tin-Hungh gong yiem Janx-Lauv deic-bung, yiem wuov Namh Gengx wuov naaic se dongh norm ziangh hoc yie se yiem naaic nyungc. Wuov zanc se benx fu'jueiv. Yaac ndongc hnangv jangx buatc nzunc, baac yie nzunc mbuo nor, haaix nyungc gorngv buatc Janx-Yangh Yinh oc, mbuo heuc Janx-Yangh Yinh. Deix wuov Janx-Yangh Yinh naaic ninh mbuo daaih naaic zoux haaix nyungc baeng nyei. Maaih deix gorngv ninh mbuo daaih lorz mienh sienx Yesu, Yesu haaix dauh mbuo yaac mv hiuv. Maaih deix haaix domh mienh gorngv naaic mbuo mv zuqc sienx naaic, mbuo maaih mbuo nyei. Se wuov jangx taux da'faix ziangh hoc mbuo dorh kuv fienx bieqc taux yie mbuo laangz wuov yiem naaic oc, mv baac yie mbuo yaac mv hiuv duqv zipv, mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv hlo, fungx mbuo yiem Canada mingh taux naaic mv baac corc mv mengh baeqc oc. Mv baac nqa'haav yie mbuo deic-bung waaic nyei ziangh hoc, yie mbuo biaux taux sunx wuov, yiem sunx zingh kamv wuov oc. Yaac buatc naaiv fin-saeng die Ga'naaiv mbuo bieqc zingh kamv mingh sienx, njaaux, dorh mienh sienx Yesu, tengx ninh mbuo zoux, dorh ninh mbuo zoux leiz-baaix la'haaix. Yie yaac yiem naaic nyei, dongh norm ziangh hoc, dongh douc ziangh hoc naaic. Mv baac mv sienx Tin-Hungh, yaac mv hiuv duqv gorngv ndongc wuov Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo nyei. Yaac mv hiuv duqv nor, se gorngv nqa'haav yie mbuo taux naaiv Meiv Guoqv naaiv 81 wuov norm hnyangx wuov, 81 hnyangx jomc naaic, duqv sienx Tin-Hungh daaih ndongc wuov jiez gorn nyei ziangh hoc se longc naaiv Janx-Yangh Yinh nyei nzaangc oc, naaiv gitv nzaangc naaiv. Mbuo mienh Ging-Sou gorngv maaih deix nyei mv baac gorngv mv nzoih. Wuov loz-ngaengc waac fai siang-ngaengc waac wuov kuv fienx sou, mbuo buatc wuov dongh maaih camv zeiv nyei. Liuz yaac wuov douc naaiv se mv duqv longc naaiv wuov mienh Ging-Sou, Mv baac nduov nyei nqa'haav mbuo faan ziangx daaih nor, yiem naaic dauh yie ganh nyei buonc nor, yie longc naaiv Mienh Ging-Sou benx yietv nor nyungc, weic zuqc benx yie nyei cuotv seix waac. Yie wuov laangz hlo daaih nor, nduov, mv gunv taux naaiv deic-bung naaiv, yie mingh doqc Janx nyei, caux Janx doqc sou lauh nyei, daaih nduov 15 hnyangx dorngx lorqc. Liuz, nduov, dauh dangh se Janx waac se benx mbuo nyei oc, daaih longc mv baac nqa'haav mangc liuz, ih zanc benx naaiv nduov Mienh nyei Ging-Sou naaiv benx da'yietv buonv nyungc. Tov mbuo naaiv dorc mbuo, nduov nyei, yie ganh mv baac funx jienv nyei oc, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en zingh ndongc naaiv hlo, bun meih mbuo siev ziangh hoc ndongc naaiv lauh faan Ging-Sou naaiv maiv hungh hec faan oc. Yie mangc taux nzunc baav yie faan deix baav, mv baac nduov faan deix baav nzaangc la'haaix mv baac aqc nyei nyei. Liuz mbuo aengx gorngv taux faan Ging-Sou naaiv, gengh benx aqc haic nyei gong. Mv zeiz Tin-Hungh lengc jeiv nyei genv, lengc jeiv bun meih mbuo zoux, haih zoux mv ziangx oc. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Nor ih hnoi mbuo gapv jienv naaiv, yie yaac oix div naaiv Meiv Guoqv nyei Yesu Mienh Dongh Hnyouv Gorn nyei jiu-baang yietc zungv. Laengz zingh meih mbuo. Zinh ndaangc mbuo maaih jiex nyungc nduov laengz zingh wuic yiem haav hmuangv doic wuic nyei. Mv baac se wuov se mbuo ganh naaiv Meiv Guoqv nyei Yesu Mienh Dongh Hnyouv Gorn se buonc hnangv oc. Ih hnoi mbuo duqv weic Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor duqv gapv jienv ziex norm guoqv nyei mbuo Yesu Iu-Mienh jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv fai bieiv zeiv la'haaix duqv gapv jienv yiem naaiv, naaiv gengh benx lengc jeiv ziangh hoc. Mbuo yaac oix lengc jeiv juix waac bun taux naaiv, naaiv dorc caux naaiv Guei Fongc Jaa Ong oc. Gengh nduov laengz zingh meih mbuo, meih mbuo zoux nyei gong naaiv gengh nduov nyei longx haic nyei. Hnangv naaic yie oix nduov, da'yietv se oix laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh genv, lengc jeiv nyei genv, genv meih mbuo naaiv naaic dorc. Wuov zanc haiz meih gorngv zingh ginx gorngv meih mbuo liepc mingh wuov ngaanc Janx-Lauv deic-bung zunh doz, mv baac mingh gau se mv duqv yiem wuov lauh weic zuqc mbuo Iu-Mienh nyei bieiv zeiv, wuov jauv-laac mbuo, mbuo mv longx hnyouv liuz, guon gaengh bun mbuo yiem wuov ngaanc mbuo zoux Tin-Hungh gong dongh mbuo duqv dingc deix nyei mouz deic fai mbuo duqv dingc deix nyei mbaeqc wuov orqc. Benx wuov mingh gau se wuov mv duqv zoux, nzuonx taux wuov jiex Janx-Taiv deic-bung daaih, cingx daaih nqa'haav cingx daaih jiez gorn wuov bieqc naaiv faan Ging-Sou bung naaiv. Mv baac mv gunv hnangv haaix, mv baac yie sienx gorngv naaic se Tin-Hungh lengc jeiv genv meih, meih cingx daaih guaix hnyouv taux gorngv oix zuqc faan Ging-Sou benx ninh mbuo Iu-Mienh waac fai Iu-Mienh nzaangc daaih, weic bun yie mbuo haih duqv doqc Ging-Sou yiem yie mbuo ganh nyei cuotv seix waac oc. Yie sienx gorngv naaiv se Tin-Hungh bun meih guaix hnyouv taux naaic oc. Yaac laengz zingh naaiv Guei Fongc fin-saeng oc, cingx jaa ong naaiv. Mv gunv jiez gorn nyei ziangh hoc hnangv meih gorngv hnangv haaix fai, mv baac yie funx gorngv naaic Tin-Hungh yaac genv meih daaih tengx jienv naaiv naaic dorc weic wuov nyei mienh waac nyei jauv hnangv mbuo gorngv nor, duqv zoux lauh gorx juangc jienv tov nyei jauv mbuo duqv sux daaih wuov orqc. Duqv zoux ziangx, duqv zoux ziangx nzengc. Naaiv za'gengh buatc longx haic orqc, za'gengh horpc haic. Mbuo horpc zuqc wuov dorh ziex Tin-Hungh, yaac dorh ziex mbuo. Liuz setv mueiz fai nqa'haav laai orqc, za'gengh wuov nyei dorh ziex haic mbuo. Naaiv naaic lorngh dorc caux jienv naaiv jaa ong naaiv, weic meih mbuo hnangv jangx gorngv naaiv hnamv Tin-Hungh, da'yietv hnamv Tin-Hungh. Liuz meih mbuo yaac hnamv haic wuov mbuo Iu-Mienh fingx oc. Mv gunv norm gong mbuo hiuv duqv naaiv benx aqc jiex nyei gong nyei, aqc jiex nyei gong, maiv hungh hec zoux. Mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo ndongc haaix kouv yaac mbuo njangx jienv mingh, yietc hnyangx jiex hnyangx, mbuo maaih noic nyei zoux jienv mingh, zoux taux ziangx nzengc duqv nduov, mbuo duqv mborqv cuotv daaih oc. Yiem hnangv jangx mbuo gorngv, yiem biei nyungc waac weic zuqc nduov biei norm guoqv nyei fangx-mbienc nyei jauv oc. Liuz, bun ninh mbuo duqv baeqc baeqc duqv longc nyei, baeqc duqv longc duqv daaih doqc. Naaiv funx daaih za'gengh longx haic, maaih jaax-zinh haic nyei oc. Bun mbuo haiz liuz ninh mbuo zingh ginx nor, mbuo zuqc gauh jorm hnyouv longc naaiv mbuo mienh waac. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauv fai Janx-Taiv fai yiem naaiv, mbuo yiem haaix norm guoqv mbuo yaac hoqc wuov nyungc wuov norm guoqv nyei nzaangc nyei oc. Jeiv dongh lunx deix mv baan naaiv. Mv baac nduov nyei, mbuo maaih mbuo ganh nyei waac, liuz mbuo zanc mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei waac yiem naaiv Mienh Ging-Sou naaiv, dongh mv deix naaiv Tin-Hungh nyei en-zingh ndongc naaiv hlo bun mbuo. Nduov nyei Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, bun mv deix gong-mienh oc, longc hnyouv nyei zoux cuotv mv deix, zoux ziangx naaiv Ging-Sou daaih, mbuo horpc zuqc nduov zipv daaih, horpc zuqc ndorm muonz, jangx mbuo camv dauh gorngv, daaih doqc, daaih corngh, weic tengx mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh jaa camv jienv faaux, hnangv nduov jangx doqc yiem Ging-Sou nor, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, dorh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh naaiv benx longx jiex nyei lungh nyei maengc. Liuz mv daan mbuo naaic, mbuo naaic mv gaux, mbuo Tin-Hungh bun ninh nyei waac naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, dorh mbuo ndorm muonz, bun mbuo haaix nor haih hlo, haih bieqc bouc, haih wuonv yiem naaiv mbuo nyei sienx fim liuz mbuo haih cuotv mingh zoux Tin-Hungh gong oc. Tov mbuo juangc jienv longc naaiv Ging-Sou oc. Mbuo zoux nyei gong gengh camv jiex ndaangc, jangx wuov camv dauh fin-saeng fai mienh muoz-doic duqv gorngv oc. Mv maaih waac, mv maaih haaix nyungc zinh nyaanh fai haih bun duqv meih mbuo. Yie mbuo kungx haih nduov, se mv maaih haaix nyungc haih dapc ziec meih mbuo oc, mv baac kungx haih tov Tin-Hungh wuic zingh en bun meih mbuo, yaac nduov beu jienv meih mbuo maaih baengh orn nyei yiem jienv mingh dongh naaiv Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc. Mv hiuv duqv mingh taux haaix zanc mv baac tov Tin-Hungh beu jienv maaih baengh orn nyei njien-youh yiem jienv mingh taux wuov norm ziangh hoc. Gorngv mbuox naaiv, se laengz zingh yietc zungv. Se gorngv dangh wuov Kalawe fin-saeng die nyei buonc maaih qangx nor se aengx gorngv deix bieqc nyei buonc nor, ih zanc nor se aengx jiex bieqc taux naaiv Ging-Sou mv bung naaiv oc, naaiv dorc caux naaiv gueic bouc fin-saeng nyei buonc se duqv gorngv hnangv nor. Laengz zingh oc.